Pajangan. Apa sih, Mas, Bang? Ada di Kelapa Dangin lah. Lewat Kelapa Dangin iki yo. Ya. Kelapa Dangin. Apa? Oh, pun wénten, pun wénten. Ya, pribadi wénten. Siraman, kok. Siraman, kok. Wah, zona apa? Lumayan lah. 1 meter. Oh, kita terasa ge, terasa ke, Bu? Langsah, tangga, gitu. Beli irago anu, tekek gabung. Oh, no. Ember, bikin. 7 tahun lalu, kono tetangga kan, Om? Daerah mana? Hah? 7 tahun yang lalu. Bes, cinta manyi. Bohong. Malu kan? Sampun bersih. Sampun bersih. Kawan itu kan ini tuh. Allah mengingatkan adanya abang. Ngoyong lah ke jeng. Nih, aja nih mundut nonton depan. Abang, nonton siapa meneh? Siapa meneh? Iya. Mana maling? Bang, ya. Langsung isi dados. Isi dados. Kayak, wih, lengare sing kena ya. Pas sing kena lengare. Tahan, siap, tahan. Lah, kamu nangis, Bu. Ini kan diancam, ini kan ini. Bukan dia. Tedungé anuné nika pajangan. Pajangan berarti. Nggih, mari. Tedungé betul nyantos nggih, di pembanane nggih. Tadi jalan ini kan betul ngidang mriki masih. Mantap, mantap. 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 Dan. Hilang hidupnya dia. Malah tanyakan, tanyakan. Eh, dia sopi, oh, hilang. Jarang-jarang tonton. Tirta pangeningan manut panugrahan Ida Ratu Sri Begawan, riki linggihang ring linggih pawedahan. Bénjang mangda wénten tetiga jero mangku sareng Gusti Mangku. Ini anu, no, no, no. Ini repotnya dong, juang, buka, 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 yang butuh belenyek, no, no. Wah. Jadi balik-balik ke mana kerjanya? Coba, oh, sekolah anu, coba.